Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم في الدارين. آمين. ثم بيان سبب زيادة لذة النظر في الآخرة على المعرفة في الدنيا. Kemudian menjelaskan masalah usaha ikhtiar untuk manambah kanyamanan mamandang zat Allah Ta'ala di akhirat nanti, yaitu tambahan kanyamanan itu terletak di atas ilmu makrifat kepada Allah waktu di dalam dunia. Oleh sebab itu, kita disuruh Tuhan mengaji ilmu makrifat mulai balig sampai mati. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut olehmu akan ilmu yang bermanfaat, mulai di liang lahat sampai, mulai di apa, di lapik sampai ke liang lahat. Maksudnya ilmu manfaat di situ ilmu yang mawarisi khasyah, yaitu ilmu makrifat kepada Allah. Dalilnya di Quran, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Itu dalil nang bahwasanya kita disuruh mengenal Tuhan. "Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wastaghfir li dzambika walil mu'minin wal mu'minat, wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum." Dalam surah Muhammad. Adapun mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala ini dengan dua jalan. Pertama, mengenal Allah Ta'ala dengan jalan tauhid, yaitu mengetahui dan meyakinkan serta mengamalkan atau merasakan makna daripada asyhadu alla ilaha illallah. Jalan makrifat yang kedua yaitu mamisrakan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam di roh kita dan di jasad kita dan di seluruh sesuatu. Mengamalkan perkataan kita, "Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Jadi, adapun habaib-habaib mulai Rasulullah sampai hari kiamat, keturunannya, jalannya itu makrifat kepada Allah, jalan Nur Muhammad. Sampai kepada Syekh Samman Al-Madani, mengenal Allah Ta'ala dengan jalan makrifat kepada Allah, yaitu jalan mamisrakan Nur Muhammad. Maka turunlah kepada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, maka Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mewasiatkan kepada seluruh anak cucunya sampai hari kiamat supaya jangan keluar daripada jalan Nur Muhammad ini, baik laki-laki maupun perempuan. Jadi istilah urang bahari sajukung. Nah, apabila urang mahir banar masalah ilmu makrifat ini, baik makrifat di jalan tauhid, baik makrifat di jalan Nur Muhammad, maka inya kena di akhirat memandang Allah Ta'ala saling lezatan. Paling lezat, karena letaknya kelezatan di sana adalah di makrifat nang waktu di sini. Jadi lamun kita di sini mulai balig menuntut ilmu makrifat lalu diamalakan, umur kita 100 tahun pulang. Bukan jadi banar tah. Jadi banar menuntut lawan maamalakan itu kan jadi banar sudah. Artinya misra banar. Mbahnya mati, napa ada pada nyaman banar. Lamun mangaji makrifat kada sampat di dunia sini, mati lagi anum pulang, walau sugih dan jadi raja, kasian. Masuk surga jua kena, melihat Tuhan itu kada tapi nyaman. Nah, kemudian cinta kepada Allah nang letaknya di dalam pengenalan makrifat tadi itu dapat diperkuat selama di dunia sini. Jaka umpama listrik itu voltasinya dari sekian kilometer naik. Jadi memperkuat akan apa? Akan cinta itu ada jua pulang usaha ikhtiarnya. Pahamlah? Artinya cinta lawan Tuhan itu sudah ada. Supaya cintanya ini bertambah, bertambah kuat, bertambah kuat, bertambah kuat, bertambah kuat, ada jalannya. Tsumma bayana al-asbabil muqawwiyati li hubbillahi ta'ala. Kena aku menyatakan khusus cara-cara memperkuat cinta kepada Allah. Tapi kena pembicaraannya ini. Tsumma bayana sababi fi tafawutin nas fil hubbi. Kemudian kena kami menyatakan kenapa manusia itu cinta lawan Allah kada sama cintanya, belain-lain. Summa bayana sabab fi qusuril afham an ma'rifatillahi ta'ala. Kemudian menyatakan kenapa jadi manusia ini sebahagian banyak yaitu kada tapi mengerti masalah ilmu makrifat ini. Pahamlah? Artinya seluruh dunia nih nang makrifat kepada Allah itu sedikit aja. Kenapa jadi sedikit aja? Padahal sudah mendengar aja bahwasanya kelezatan di akhirat itu terletak di ilmu makrifat. Kenapa inya kada mengaji ilmu makrifat? Lalu inya kada mengerti. Ada kena sabab-sababnya itu dipadahakan sidin kena. Summa bayana makna syauqi. Kemudian aku sambung dengan menyatakan apa arti rindu hati kepada Allah. Bukan rindu ini hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada makrifat. Makrifat itu hasil daripada menuntut, belajar. Summa bayana mahabbatillahi ta'ala lil abdi. Kemudian kami sambung pula menyatakan Allah nang cinta lawan hamba. Pahamkah? Ini babalikannya. Kalau nang dahulu tadi menyatakan hamba cinta kepada Allah. Ada nang ini Allah cinta kepada hamba. Apa artinya? Tentu berlainan tah. Kalau hamba cinta lawan Allah, ini. Kalau Allah cinta lawan hamba, maknanya nang kaya ini, belain tah. Kena pembicaraannya itu. Kemudian kalau Allah cinta lawan hamba, likulli syai'in lahu ayatun. Tiap-tiap sesuatu ada cirinya. Ada cirinya. Lalu summal qaula fi alamati mahabbatil abdi lillahi ta'ala. Kemudian aku membicarakan cintanya si hamba kepada Allah, ada ciri-cirinya. Kada kawa diakui, didakwa-dakwa. Ya kah? Artinya lamun urang tu mengaku unda cinta lawan Tuhan, kada kawa dipercaya. Kecuali ada alamat, alamatnya cinta ada. Kemudian, summa bayana ma'nal unsi billahi ta'ala. Kemudian disambung dengan arti hati itu jinak dengan Allah. Nang kaya apa nang ngaran jinak lawan Tuhan tadi? Ini samunyaannya adalah hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada ilmu ma'rifat. Ma'rifat itu hasil daripada balajar. Summal qaula fi ma'nar ridha, kemudian sesudah itu kami sambung dengan apa arti ridho hati kepada Allah. Wa bayana fadilatihi, dan menyatakan keunggulannya, keistimewaannya itu ridho tadi. Summa bayana haqiqatihi. Sedikit kita menyambung masalah ridho ini, walaupun belum dibicarakan. Bahwasanya sesudah urang surga masuk surga berataan dan urang neraka masuk neraka berataan, lalu Allah Ta'ala mengkhitab kepada urang ahli surga, "Adakah lagi permintaanmu kepada Aku?" Jawabnya ahli surga, "Kadada lagi pun nang dipinta. Komplit banar sudah." Lalu ujar Tuhan, "Ada tertinggal sebuting lagi. Ridhai ankum ya auliyai. Ridho Aku kepada ikam ini, hai wali-waliku." Padahal sudah dalam surga dan kada keluar lagi, dan samunyaannya komplit. Nang paling pahabisan dibariakan Tuhan lawan urang surga, yaitu kata-kata, "Ridhai ankum ya auliyai." Hai seluruh wali-waliku, berataan sekali. Nabi-nabi kah, rasul kah, malaikat kah, anu wali kah, urang beriman nang awam kah, pokoknya semunyaan nang sudah dalam surga berataan, Aku ridho kepada kamu. Ini pahabisan pemberian Allah kepada hambanya nang sudah masuk surga. Dalam surga itu daun kayunya tah basampuk lawan daun nang sebutingnya karena ditiup angin. Anginnya itu adalah wangi-wangian. Anginnya tuh wangi-wangian, meniup ke daun. Daunnya ini ditiupnya mahantup ke daun nang sebutingnya, jadi orkes. Jadi bunyi-bunyian nang labih lezat daripada bunyi-bunyian nang di sini. Ya kan, nang di sini paling nyaman misalnya nang katuju piul, piul. Nang katuju sarunai, sarunai jarnya nang nyaman lawan inya. Pokoknya paling nyaman didangar oleh telinga. Bunyi sampukan antara daun ka daun nang ada di surga itu. Ditiup oleh angin, anginnya wangi-wangian. Garing kadada lagi dalam surga. Tuha kadada lagi. Matinya apabila urang tuha kadada masuk surga. Bisa. Dan urang balu kadada masuk surga. Kada masuk surga jua. Sebab apabila inya masuk surga, dianumakan barataan dan dibujangakan barataan. Nah, itu pang jadi maksudnya. Jangan sakit hati lah. Kalau ada nang tuha lawan nang balu, nah luput am aku jar. Kada. Artinya munnya masuk surga itu kada balu lagi dan kada tuha lagi. Sekitar 25-30-an itu aja. Sama laki-laki bini-bininya nang lahatan rangsangannya tah. Dan kadada lagi nang sakit gigi, kadada lagi sakit mata, kadada lagi batukan, salismaan, peluh, meriap dingin, sakit pinggang, sakit kepala, kadada lagi. Kadada lagi, kadada. Dan mata kada batahian lagi, talinga kada batahian, gigi kada batahi, katiak kada nang bau masam lagi. Ujar arwah Gusin Kadri, takatiak bau dadak barandam di sidin. Kadada lagi, harum barataan dan bahera kadada dalam surga. Makan aja kada mau bahera, minum aja kada mau bakamih. Sebab kamih lawan tahi itu kotor, di surga kada ada kotoran, kada ada. Jadi kada ada jamban di sana. Nah, apa nang dibaherakan? Mah macam apa makanan minuman tadi jadi paluh. Paluhnya nang kaya apa? Jadi minyak harum. Ya Allah. Seikung laki-laki pabila masuk surga dibari bini sabanyak 12.100 ikung. Sanggupkah, Bib? Tahan jua ka pinggang, Bib. 12.100. Lamun masuk surga, lamunnya kada masuk surga, kada ada kisah lagi. Kada ada kisah lagi pang. Iya nang lalu kita minta, as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar, atawa inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Artinya, ya Allah, kami nih minta lawan Engkau ridho Engkau dan surga Engkau, dan berlindung dengan Engkau daripada murka dan neraka Engkau. Itu biasa habis kita membaca ratib haddad, ratib haddad doanya itu kalau. Nah, itu kada gagampangan itu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi rahmatnya lawan kita, dan nabi-nabi, rasul-rasul, dan orang wali-wali memberi syafaat kepada kita, sehingga kita husnul khatimah indal maut fi khairin wa lutfin wa afiatin wa salamah. Mudah-mudahan. Kalunya masuk neraka kada ada kisah lagi, rugi banar. Walau jadi raja, sugih, kada sing garingan, rupa bagus, turunan bagus, ya kah? Duit banyak pulang, tapi masuk neraka, matinya kada baiman, kada ada gunanya yang itu. Nah, apalagi raja kada, sugih kada, baik rupa kada, turunan nang soleh kada jua, hanyar masuk neraka pulang. Sakit pada kayap. Nah, jadi mudah-mudahannya kita, artinya pikiran kita ini, nah, jangan mikirakan duit aja nang dipikirakan. Mikirakan ini, nah, mudah-mudahan nih lepas neraka nih. Itu nah pulang pikiran nih, mudah-mudahan ada terbuka nang supaya lepas neraka nih. Summa bayanal inbisat fil unsi. Kemudian kami teruskan menyatakan al-inbisat. Inbisat itu adalah gembira hati di dalam kajinak-jinakan tadi. Tiap-tiap urang jinak mesti gembira hatinya. Summal qaula fi makna ridha wa bayana fadilatin bayana haqiqatahu. Summa bayana anna du'a wa karahatul ma'asi la tunaqiduhu. Nah, kemudian kami sambung bahwasanya walaupun ridho tadi kewajiban hati kita bagi urang nang baiman, setiap urang nang baiman wajib ridho. Bahkan rukun iman adalah ridho. Rukun iman ka ridho, yaitu rukun iman nang kaanam, wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Aku ridho dengan qada dan qadar Allah Ta'ala. Itu rukunnya, ya kanu tihangnya itu tak? Tihangnya. Nah, kalau sudah kita ridho, lalu misalnya kita garing, ridho kada? Lalu apakah kita berdoa minta baik itu merusak akan ridho tadi? Bukan kisahnya mintu kalau lamun dipaham-paham tah, pabila takdir Tuhan datang kita ridho, rasaakan aja mintu kalau. Jangan berdoa-doa mintu kalau. Nah, lalu sidin nyatakan bahwa berdoa itu adalah kada merusak akan keridhaan tadi. Nah, kada merusak ridho. Wa kadzal firar minal ma'asi, demikian jua kita bapindah daripada kampung nang baisi maasiat. Ada kampung isinya maasiat, lalu kita berumah tangga di situ sudah, baanak bacucu, Tapi di situ maksiat isinya. Ridho lawan Tuhan wajib kada? Mbah rasaakan lah di situ. Itu kah arti ridho? Kada. Nah, disuruh hijrah kita. Disuruh kita hijrah. Nah, hijrah ini apakah merusak lawan ridho tadi? Kada jua. Summa bayana hikayatin, kemudian kami menyatakan kisah-kisah pulang. Nah, itu. Wa kalimatin lil muhibbin, kemudian kami sambung dengan kata-kata mutiara nang keluar daripada orang-orang nang cinta dan dicintai Allah. Mutafarriqatan itu kena kada nang spesial kada. Ya kah? Artinya berpisah, berpisah-pisah. Fahadhihi jami'u bayanati hadzal kitab. Maka inilah kenyataan daripada kitab nang kita bicarakan ini, yaitu masalah mahabbah dan kawan-kawannya tadi. Bayanu syawahidi syar'i fi hubbil abdi lillahi ta'ala. Nah, ini menyatakan dalil-dalil daripada syariat pada adanya cinta si hamba kepada Allah Ta'ala. Kan ada kalu sebahagian ulama nang maingkarakan cinta, padahal itu salah. Nah. I'lam annal ummah mujmi'atun ala annal hubba lillahi ta'ala wa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fardun. Katahui olehmu bahwasanya umat Islam ijma, sapakat. Ujar urang wahini tah, napa? Memutuskan. Nah, itu. Bahwasanya cinta kepada Allah dan Rasulnya hukumnya fardu ain. Fardu ain. Wa kaifa yufradu ma la wujuda lahu? Bagaimana diparduakan lamun bendanya itu kada maujud? Ini akalnya dulu main. Tiap-tiap diwajibakan mesti barangnya napa? Ada. Nah, ini sidin badahulu mahantam lawan kaul nang mamadahakan tidak ada masalah cinta. Wa kaifa yufassarul hubbu bitta'ah? Bagaimana bisa diartikan cinta itu dengan taat? Wa ta'atu tatba'ul hubbi. Bagaimana cinta itu diartikan dengan taat sebagaimana pendapat ulama nang menafiakan cinta tadi? Sedangkan taat itu cuma ciri-cirinya aja bagi urang nang cinta. Wa thamaratuhu, dan hasilnya. Jadi fala budda wa an yutaqaddamal hubbu, maka kada boleh tidak, mesti cinta itu nang pertama kali. Summa ba'da dzalika yuti'u man ahab, sesudah ada cinta baru timbul menurut, maasi atawa taat. Bujurlah. Biasa manusia itu ya nih, lamunnya cinta lawan nininya, setengah mati ikam umanya mamadahinya kada mau, abahnya mamadahi kada mau jua, kakawalannya pang mamadahi kada mau jua, inya kada cinta. Lawan nininya inya cinta, lalu nininya nang mamadahi, lalu maasi ai inya. Lalu napa? Maasi. Jadi maasi itu karena cinta. Jadi maasi itu tetap maasi, cinta itu tetap cinta. Jangan diartiakan arti cinta yaitu maasi, jangan. Karena maasi itu hasil banar aja daripada cinta. Bukan cinta sama sekali, bukan ainnya cinta itu, bukan. Wa yadullu ala isbatil hubbi lillahi ta'ala qauluhu azza wa jalla. Nah, adapun dalilnya Allah cinta kepada hamba. Ya kah? Ini ada jua nang madahakan mustahil. Kada diterima akal, artinya Tuhan tu cinta lawan hambanya. Nah, dalilnya bahwasanya Allah itu cinta lawan hamba, Al-Quran. Qauluhu azza wa jalla, yuhibbuhum, mencintai ia, ia siapa? Ia siapa? Ia Allah. Yuhibbu ada kalu huwa. Kemana kembalinya? Kepada Allah. Ini Quran ini. Jadi berarti Allah cinta lawan hambanya itu memang benar. Pahamkah? Malahan kita kembali kepada nang beberapa lawas kita bicarakan, bahwasanya kita ini manusia nih. Terbitnya kita ini, adanya kita ini daripada hadrat cintanya Allah. Paham lah ikam? Hadrat itu nang kaya istana. Jadi lahirnya kita ini, wujudnya kita ini lahir di istana cinta. Ini supaya ilmu ini kita pikirakan ini. Tetangah malam tapikirakan. Insya Allah ikam ada kena dapat nang luar biasa itu. Hadrat itu seperti istana. Nah, di istana situlah lahirnya wujud kita. Ya, umpama kita itu diranakakan, di situ tempat lahirnya. Dalilnya, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa wa tajallaitu alaihim bin ni'am liya'rifuni. Nah, itu dalilnya. Dalilnya hadis qudsi. Aku sendirian. Tidak ada nang mengenal aku kecuali aku jua. Nya sendirian aja hanyar. Lalu aku mahabbah, aku cinta supaya ada urang lain mengenal aku. Lalu aku kirimi segala yang nyaman-nyaman. Dengan jalan nang nyaman-nyaman tadi, mereka itu mencari, siapa nang mengirim nyaman ini. Lalu mereka itu dengan kandaraan tapakur ni nyaman, lalu menuju kepada aku. Nah, pahamkah? Nah, itu. Pahamkah? Jadi kalau ada pertanyaan soal di manakah lahirnya kita, jawabannya secara ilmu batin adalah di hadrat mahabbah Allah. Apakah dalil dan nasnya? Dalilnya qauluhu ta'ala fil hadisil qudsi, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa wa tajallaitu alaihim bi ni'am, lalu fa khalaqtul khalqa. Ya kan? Fa khalaqtul khalqa. Jadi fa khalaqtu ataf kepada ahbabtu. Jadi daripada ahbab timbul khalqu. Timbul kejadian. Ini kalau dipikirakan ini. Nah, tapi kita sudah tahu dan sudah rancak aja mendangar bahwa pikiran nang jernih itu timbul daripada makanan minuman nang halal. Nah, ini nang anu sekali modalnya. Modalnya sekali lamun makanan ikam, ikam ni rajin saruan, saruan kemari, saruan kemari. Bawangnya kada baakat, nasinya kada baakat, anu iwaknya kada baakat, anu apa ngarannya itu, lomboknya kada baakat, dagingnya kada baakat, ikam makan itu, ya nang pampan utak. Kada kawa handak batapakur nikmat, kada kawa, pampan. Jangankan nang haram subhat nitu, nang halal aja ta ikam makan sampai bariga, sampai kanyang, ya ta kada mau tabuka, tapakur, hati ikam tatutup. Nang halal ta sudah, apalagi nang subhat, apalagi nang haram. Nang haram-haram tu nyata aja sudah, hasil daripada sogokan, tapalan. Beurusan napa aja, handak jadi guru, tapal dulu. Handak jadi dokter, tapal dulu. Handak maambil ijazah, tapal dulu. Tapal terus bilang, bilang tapal banar. Duit tapalan itu la'anallahu rasyi wal murtasyi. Nang manapal lawan nang menerima tapalan dua-duanya kada masuk surga. Karena arti laknat itu jauh dari rahmat. Surga itu iya rahmat Tuhan. Kasian sarumahan kada masuk surga gara-gara menerima dan manapal. Sasangkan sapa nang menerima tapalan aja nang berdosa, nang manapal berdosa jua. Istilah sekarang tembak, bahnya ditembak jar lalu. Nah itu. Handak tulak balayar hari ini, ya kalo kada kawa. Kenapa tiket habis? Tembak lawan duit, kawa tulak. Kawa tulak. Handak bulik hari ini, kada kawa lagi sudah sasak. Kenapa jadi kawa? Tembak. Handak tulak haji, tapal jua. Haji apa? Haji tapal. Walhasil ini kita buka aja sudah, habisnya sudah. Qulil haq walau ala nafsik, sampaiakan nang bujur walau ditembak urang nyawa. Habisnya sudah. Jadi banar masalah tapal ini sudah, tapal-tapal sogok ini jadi banar sudah. Nah itu, kawalnya tapal sogok nih. Nah iya KKN, korupsi. Korupsi itu ya umpama ada proyek bangunan jambatan misalnya, ya kah? Nah, lalu pengeluarannya nolnya misalnya sembilan, tambahi sebigi. Nang nol nang sebigi tambahan ini gasan kapontong kah? Gasan kapontong kah? Mbah, siapa nang menerimanya? Basamaan. Pabila basamaan itu ka mana mangadu? Mangadu kamari. Nini dapat jua. Jadi kadada tempat pengaduan lagi. Ya nang jar ku di kalampaian aku model karasukan malam itu model karasukan di hadapan adanya yakanya baakal ada yakanya rahatan sadar bujur kada kaitu di hadapan guru aja kita kada boleh nang pina basuara macam-macam apalagi di hadapan wali, wali besar. Nang panting nitu kalu ilmu dituntut ilmu, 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 ilmu. Jangan menuntut nang macam-macam, apalagi juriatunda jar sidin tu kalu malam nitu. Ilmu nang dituntut sebab sepanjang pengalaman unda, derajat ulama itu di bawah derajat nabi. Jadi sampai derajat nang lain dari ulama itu samunyaan itu randah, raja kayata di bawah napa? Ulama. Disuruh pulang raja ka siapa ka disuruh taat lawan ulama, jangan ulama nang taat lawan raja. Tabalik. Katulahan, kawalat, marah Tuhan, timbul krisis, timbul perselisihan paham, timbul.